Buen día. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Buen día. Bueno, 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 bueno. Péina, péicha ñaguahẽ mbeguekatu ñaguahẽ jujúmena ñane rembiapo ajépa. Maitei tapichakuéra jotopáma ñande ñane rembiapo kay'uhápe purahéi péina ko ja ñag̃uahẽ mbeguekatu jami jaju día jueves, jueves 13 de octubre del año 2022. Ha kyre'ỹpavépe ñaimetéma ñambokatu hag̃ua che ñane rembiapo hína ajépa. Ha'éva kay'uhápe purahéi ñame'ẽ aguyjevete como siempre ajépa primerete Tupã Ñandejára ome'ẽ ñande tesãi tetia'e kyre'ỹ ñaime hag̃uáicha oñondivekue ajépa. Las 4 guive las 6 peve ñane rembiapo hína ha'éva kay'uhápe purahéi. Ha péicha kyre'ỹpavépe ja roñembojáma pene rendaite peñapokatu hag̃uáicha tembiapo ha'éva hína ñane rembiapo osẽva de lunes a viernes ajépa. Hetami ñande ka'ay jakay'u hína ha heta ipohãra ñande ka'ay. Heta oime upéva ñande ka'ay. Oime niko pe upéicha avei hína tenduhára pejetopa jepysaka pe orerehe hína ko ára ko aravo javéramo. Ha maitei enterovete, maitei enterovetévape. Kuehe ára nde ohasa la ñande fecha de cumpleaños jepa, pero domingo hína la un festejo imi ojepota chupe jepa, la ñande radio-pe. Domingo hína jepa. Ha péicha kuehe ára nde oñembokatu la sorteo jepa, sorteo de la rifa. Kuehe ára nde oñembokatu avei. Bueno, cielo nublado, ñande clima ko'ag̃aitéramo una temperatura de 17 grados. Oikoite la ka'ay jekũmby hag̃ua che oñehendu ñane rembiapo hína kay'uha purahéi. Aipota ñaguereko ñande línea habilitada tapichakuéra ikatu hag̃uáicha ohai ñandéve, sa ñane renói al 85 95 95 88. Feliz aniversario Radio Popular Caliente 95.5 he'ise ñande Liliana. Kuehe ndejépa. Néi. Ha iporã ko hína ja ñaimetéma ko ñambokatu hag̃ua tembiapokuéra, tembiapo oñondivekuéra, kyre'ỹ ha tetia'épe ajépa. Ha ñaha'arõ la mensaje de la audiencia avei hína. Peenviákena la pene mensaje audiencia-kuéra, peenviá la pene mensaje. Ñañoha'arõ hína. Ñamokyre'ỹ ñane rembiapo ajépa. Heta ko kuakuarahúpe tuichakuéra oĩma atentamente nerendúva hína maitei rorýma nde. Sí, pa. Ha ñane línea como siempre ajépa 85 95 95 88 ha péicha ñaime hína a través de YouTube Radio Popular Canindeyú 95.5 FM. Péva ñaime he'i tapichakuéra ikatu ñanderecha ha ñanerendu a través del YouTube. Ñanemoitimína chupekuéra avei tapichakuéra ñanderecha ha ñanerendu hína a través de canal de YouTube. Radio Popular Canindeyú-pe escribí la YouTube ha tranquilamente ore rehecha ore hendúta. O si no, o si no katu katu resegína a través de Facebook. Facebook de la radio, Radio Popular Canindeyú 95.5. Ha pépe ja rokompartíma la enlace avei. Bueno, ha iporã ñamoñepyrũ tembiapo ja japu'aka purahéi reve ñamoĩtia'e hag̃ua ñane irũngue jatopa ñande japysakápe día jueves 13 de octubre maitei tapichakuéra hi'ára otyguahẽ peg̃uarã aveína peteĩ ára jepa. Néi, ñambykéra ñangatu ñahenduve purahéi jambojevaka ñane rembiapo jajokuáima yvytupe pu'ãpýre umi purahéime he'ẽ mbochyvékena ñahendu. He'ẽ mbochyvéva eireteñúgui ajépa. Jahenduve purahéi. Heta jepe oimeva'erã kirirĩmiente nderejáva, ko chéicha avei opilláva mba'épa la nde guata. Ha péina chéma hag̃ua pe añe'ẽsetereígui, ajeívo ko nde ypýgui ha'éta pe ciertogua. Iporã péicha reiko regoza una buena vida. Anínteke algún día yvýpe reju re'a. Jahechápa retopa entre tus seres queridos. En el momento preciso pe oúva nemopu'ã. Ndaipotái ko che nde suerte reheja oho yvytúre. Enteroite mborayhúre reikoségui rehuga. Sako'i ko pe este día ha avei upe ko'ẽrõ. Che ame'ẽ ndéve un consejo remopeteĩna la nde rayhuha. Ndachepochýi ko che rendive, aipotamínte eju jey, emokãmi ko che resay, topytu'u ko che rekove. Nde taperépe umi voty ipirupátama avei, Camisa el Cabo ha Leli rehayhuetémi va'ekue avei. Guyra oĩva okirirĩmba, omoirũ chéve che vy'a'ỹ, eju jeýna che trigueñita, ndaipokuaái ko ne pore'ỹ. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Bueno, péicha ñahendu mokõi purahéi ñambojeguaka ñamoñepyrũ ñane rembiapo ñambojeguaka ñamoñemokyre'ỹna. Ha jakai'u. Hetemi ñande ka'ay oĩ upe la mitãkuña rague hete'i ajaguerekomi upe. Mba'éteko ko cacique, buen día Abel he'i ñandéve ñanerendu ñane angirũ cacique hína. Cacique upéiko ndohóina hembiapópe hína. Katu ñande mensaje hína ha'e ndohói mba'e hembiapópe hína upéicha pila ñanerendúma hína jeva. Vairi la gente de Sapucai ñanerendu hína el amigo cacique Esquivel. Don Gerardo Cacique Esquivel ha'e ko cacique nde ojekuaa chupe jeva. Ñane maitei maitei neg̃uarã cacique. Ore rendu hína ere máina pe maitei muy buen día Abel he'i ñandéve. Bueno. Haguéicha ñañeime a través de YouTube Radio Popular Canindeyú 95.5 pépe ñande recha ñane rendukuaa ñane irũnguéra hína. Akuehe árante og̃uahẽ la maitei heta la ñande radio-pe ajépa. Ha hi'ã ko mitã oheja la icomentario hína ko'ág̃a acontrolata ha oĩta la ñamombe'upáta la comentario oenvia va'ekue ñande ha upéi ñaha'arõta toenviave ñande ñane irũnguéra. Kuehe árante jahechami máva oenvia ñande la saludo a través de Facebook. Facebook hína jaikéta jaike la Facebook-pe ikatu ñamomaitei hína upépe. He'i ñandéve pe Ramón Uriza Chaparro. Muchas felicidades Radio Popular que sigue éxito, dice, con los éxitos ñande. Entonces, Ramón Uriza Chaparro. William Torales. Felicidades Radio Popular Canindeyú, larga vida, dice. Virginio Aguilera, pa ñande vecino, ha'e siempre avei ohayhu la ñande radio. Maitei neguarã, profesor. Muchas felicidades para todos los que siguen en la radio. Abel Fuerza, amigo, dice. Otro katu he'i ñandéve María Teresa Páez Cepes. Muchas felicidades y éxito, dice. Ceci Sanabria, muchas felicidades. A veces no lleva kuehe árante Aldito López, felicidades, dice. Péicha ku ñane momaitei kuehe ára jepa la ñane irũngue a través de la página de la Radio Popular Canindeyú. Oreko hína ava ke. Sapy'aite ñamañavemi ápe. Napejapáni pejapurati. Anína pejapura porque ella viernes potaite jeýma hína, juernes he'íma jeýma la jueves javéramo. Bueno. Juernes jeýma he'i. Ani pejapura timi ikatu porã hína. Ñamombe'upáta hína he'íva. Mira ñane irũngue ikatu prepara la imensaje, illamada, ñane renohẽ hag̃ua che jepa. Claro que sí. Mira que ya lee la saludos hína ápe. Ñaha'arõ avei la mensajito de los oyentes. Ikatupytýingo la ñañohenóiramo ha ñamombe'u ñañohendu hína. Upéicha ko ore ropilláma noĩmeiha ore año. Pero péicha katu ha'ete medio ñane añónte ñaime la tapichakuéra la nome'ẽi upe participación jepa. Bueno. Upéicha he'i Graciela López de González, feliz día para todos, dice. Ha upéi ojahemi osẽ Patricia Luján Lagraña Vallejo, feliz aniversario y éxito, dice. Richard Ayala, feliz cumpleaños, mi, mi emisora favorita Popular Canindeyú, he'i ñandéve. Jorge Figuereo, mi gran amigo Jorge Figuereo, maitei ndéve g̃uarã. Feliz aniversario amigo, dice el amigo Jorge Figuereo. Celsa Benítez, feliz aniversario para todos, dice, desde Arroyo Isetero. Ha péicha, tapichakuéra ajépa oheja kuehe la icomentario, imensaje. Aiporãko upéva. Sí, pues. Maitei rory tapichakuéra enterovete ñanerendúva hína. Ha ñaha'arõ chupe la imensaje, ireporte. Estamos transmitiendo a través de YouTube, ikatu jaike la sapy'aitemi la YouTube, jajohecha ha ñaenvia una fotito ñahendu hína. Avei. Igustoiteíngo ñakomparti ñandehegua ko día 13 de octubre del año 2022. Mba'e ko oikundaha hese ajépa mba'etémiko jaha hese. Ha umíne ko oĩ hi'ára gotyg̃uahẽvape g̃uarã maiteíma ndeko ajépa. Sí, pues. Este año de angirũ cumpleaños na Rodi Joel Cubilla, así también Peku ñane angirũ cumpleaños mba'e hína. ¿Eh? Cumpleaños ko ñane angirũ don Eduardo Chaparro mba'e hína. Ha omarka ñande cumpleaños ha jeva. Bueno. Pero ñane angirũ Rodi Joel Cubilla cumpleaños na maitei chupe g̃uarã jasykañýma Dios mío jatopa ñande japyhaka hína. Y bueno, ha ñame'ẽ ajáva aguyjevete tapichakuéra, compartía ku ñanendive, kuehe ára ja oĩ kuehe omomaitei la radio-pe, péicha ko'ág̃a guive ha ñane maitei. Pero domingo ñaha'arõta ñane final domingo ajépa. Ha ñamombe'umína kuehe mávapa la ipo'akue la premio onohẽ akue, porque viene kuehe alguno nohendupái ha'e la radio ajépa. La sorteo ojejapo akue hína ápe Radio Popular Canindeyú ajépa. Bueno, primero tengo ajépa primer premio jareko kuri 600.000. Ha ipo'a hese ñane angirũ Marco Gaonas, Barrio Centro. Ha upéi como que jareko kuri 250.000 he'i ñandéve. Péva tu Norma Elizabeth Osorio ipo'a hese. Barrio Santa María. Ha upéicha olla de presión ha cólema oĩ hendie. Olla de presión ko cólema jeva. Péva tu Daniela Osorio, Barrio Primavera. Ha upéi he'i ñande un termo forrado, péva tu Rodrigo Manuel San Cayetano. Vale de compra he'i ñandéve de 100.000 guarani, péva tu Damasia Parede, Barrio San Isidro, lado oeste. Premio sorpresa péva tu Roque Matos, Barrio Centro. Ha kuehe la ipo'akue la sorteo ajépa oñembokatu akue ápe Radio Popular-pe. Gran rifa por los 18 añitos de la Radio Popular Canindeyú. Ha péva domingo ñeme'ẽta la ipremio cada domingo oñentregáta. Ojejapoko la actividad domingo la ipo'a va'ekue oñeme'ẽta la isorteo hína. Domingo ramo oñentregáta la premio. Bueno, iporã ko péicha ñame'ẽ aguyjevete tapichakuérape okolabora va'ekue. Ñande puhoe ndive jeva Popular Canindeyú ha he'i ñandéve ápe con, con los resultados de la venta de la rifa, total 564 boletos vendidos a 5.000 guaraníes, totalidad, totalizando la suma de 2.820.000, 2.820.000 guaraníes. Péva la ja ojejapo chugui. 2.820.000 guaraníes. Péva oñembokatu la ñande rifa. Aguyjevete tapichakuéra okolabora ko ñanendive ha hi'ã ko jaha hese jakolaborave ajépa porque sa'i la 2 millón ajépa jaikuaaháicha ñande sa'i ha tuicha la ñande Kuruguaty péicha barrio-pe ha hi'ã la jakolaborave hi'ã la japarticipave ahí pero ñame'ẽma aguyje ajépa tapichakuéra okolabora ko'ápe pero hi'ã kuri la jajapove ja la próxima ja jajapove térã ajépa ñambokatuvéta. Ha ñaharõta ñane irũngue ñamýko he'íva ko Luis Alfonso oĩko lo, lo deportista umíva ña ko'ág̃a ja javende camita la ñande rifa ñanerendúva hína ahí deportista kuérape ahí ha ko'ág̃a siempre ahí ohenduse la partido ha pe ohenduseha che katu ahí jajokuai'imi chupe ahí ñande ha'ekuéra como siempre ojeva con mil gusto. Ñatransmiti jepi chupe la partido avei. Ha ñaharõta jajapo jajapóta hína peteĩ sorteo ma ág̃a jajapokatúta ág̃a fin de año gui mba'e japreparáta ág̃a. Bueno, ha maitei jey tapichakuéra ñanerendúva diferentes puntos ajépa oĩ ñande atentamente hína mba'épa ñande aviso de meteorológico. vigente, mba'éiko he'i ñandéve. Jaikuaamína péva upéi jajeporekañymba purahéi reve. Sigue inestable el clima, che, eh. Bueno. He'i ñandéve núcleo de tormenta comienza de, a desarrollar sobre la zona de cobertura, zona de cobertura con tendencia a generar fenómeno del tiempo severo de manera puntual durante la madrugada de hoy jueves 13. Ahí en zona de cobertura centro oeste de la región oriental. Departamento afectado centro y oeste de Alto Paraná, norte de Boquerón. Péva he'i ñandéve, Aiporã ko ñamomañami ápe ñande ñande pronóstico mba'ete kóva hína ápe ñakomportáta Kuruguatýpe. Ñamañamína ajépa. Ñañohendúpa hína. Ñañohendúpa hína. Ikatu jareporta hína ñañohenduha al 85 95 95 88 pe. Ñaenviakuaa ñane mensaje. Ñaha'arõta igual ñane angirũkuéra la mensaje hína. Pero solamente estamos habilitando el número de la radio. Algunos envía che, che privado pe ha pévape ndaike guasúi hína. Solamente el 85 95 95 88. Abel neñe'ẽkatuetéiko tei he'i ñande ñane angirũ. Nahániko, ñanemandu'a niko la ñane aniversario haguéicha he'i ñande rifa, ñamombe'u jaha oĩrõ jeva. Bueno, ñamombe'umína para el día de hoy entonces fresco a cálido, cielo nubla, cielo mayormente nublado, vientos variables, lluvias con tormentas eléctricas. La mínima 18 y la máxima de 22 décima. Y para el día de mañana, viernes, ñamboty, mañana de semana, lleva. Mañana viernes fresco a cálido, cielo mayormente nublado, vientos variables, lluvias con ocasionales tormentas eléctricas. La mínima 18 y la máxima de 24 décima. Y para el día sábado 15 de octubre, fresco a cálido, cielo mayormente nublado, viento del sureste, luego variable lluvia dispersa con ocasionales tormenta eléctrica. La mínima 19, la máxima 25 he'i ñandéve. Pero ñande pronóstico del tiempo. Mba'étiko cacique ñañohendúpe hína. Cacique ñanerendu maitei ndéve g̃uarã, pechakuéra hína ñanerendu a través del grupo Paraguay Purahéi. Hango peteĩ grupo pero oime hína ha en diferentes departamentos oĩ voi. Maitei mante a la gente de repatriación, Ka'aguasu, umi rupi ñanerendu tapichakuéra avei. Mba'éteko oiko mbyte Paso Real-pe como siempre ñane angirũ don Felipe Mareco ohendúva itembiapo hína. Maitei mante ndéve don Felipe Mareco péicha avei don Filiberto Benítez, mbyte tekoha Colonia Pynandípe avei. Ha mba'éiko peje ñahenduve purahéi jaguerekómango hína 4:40 minutos. Ñamboyke ñangatu ha jajokua jeýma yvytupa umi purahéi kyre'ỹva. Mba'éiko jareko? Mba'e jareko hína ápe jajaporekamína hína. Ñahendumína ko'ã. Lorito óga ro'e, che rapicha pituvare, oikóva kuña jyváre, odomina ichupe, ndohokuaái mamove, ni hapichakuéra rendápe, oiko'ãre che resápe osino ivaive. Omenda guive ha'e, calabózope oiko, iperombápe ipepo, ndaikatuvéi oveve. Opa pyharevete ojapo la idevoción, oupa la iración ha oguapy otere. Pancho, Pancho, oporanduka nde amóto lo mitã mba'épa rejeservíta he'ika nde. Ha nehendúi Pancho, he'ika nde mba'épa re'use. Arasa. Nembokarréta pa'ã ko pe Pancho he'u una greifu, oĩ mamóne, umi osyryry porã ha oĩ mango ave. Naitiémpoi. Naitiémpoi? Bueno, oh Pancho. Emína che Pancho, nde pio mba'éicha la nde réra. Lo mitãngo oikuaase la nde réra. Ndéko Pancho, Pancho pe nde jekuaa ne ombo'y la nde réra. Ha, mba'éicha nde réra oporanduka nde amo lo mitã? Carmelo. Carmelo. Ah, ha nde apellido? Aquino. Aquino. Eh, ahéta, Pancho. Amo Alfonso Loma-pe oĩ peteĩ nde tokayo hína, Pancho. Sí, oĩ. Pancho, creo, creo. Nde, Pancho, mba'éipi la neresẽvéi, Pancho, ymángo nde resẽmimi akue ha upéi remenda ha neresẽvéi. Pende árkope reiko. Creo, creo, upégui. Mba'ére neresẽvéi? Ah, nikatuvéi. Mba'ére? Ah, areko hasýva ógape. Ereko hasýva nde rógape? Ah. Ea. Mba'e pio nde sy, ne reindy, ne rembireko, mba'e la hasýva? Arreador. Arreador? Ah. Eh, ajeve oiko la Carmelo nosẽvéi ahí. Osẽmíramo oguata, ojapomi diligencia, tojereke con urgencia, o si no ñenamitirã. Opa hesaverapa, og̃uahẽ vove la hora, porque oĩ hína la póra ha'e okyhyjeha. Jepe ku oiko porã, Kay'uhápe purahéi ypy porã. kilo, un cuarto pe opa. Vení aquí mi tesoro, opy oĩ nderehe año mante che oro. Kay'uhápe purahéi. Cacique rajy. Iporã homby'a py'a guasu. Buen día. Guachu'i pysape akua nandejavýichéne cacique ñuhã ykyruviru oichinirupa cacique rajy che jegustaha. Guachu'i pysape akua nandejavýichéne cacique ñuhã ytyruviru mboichinirupa cacique rajy che jegustaha. Ytyruviru mboichinirupa cacique rajy che jegustaha. Paroma roritokuéra oveve ovy'ajoa ha tuka katu oterere ho'u hag̃ua ambay'a. Paroma roritokuéra oveve ovy'ajoa ha tuka katu oterere ho'u hag̃ua ambay'a. Ha tuka katu oterere ho'u hag̃ua ambay'a. Hasẽmba umi tukápe amba'y'akãre. Nde China rumby peróta péina ne rokẽme atokoro'o, ne repu'ãirõ che rechami, ndere'umo'ãi guachu'i ro'o. Nde China rumby peróta péina ne rokẽme atokoro'o, ne repu'ãirõ che rechami, ndere'umo'ãi guachu'i ro'o. Ne repu'ãirõ che rechami, ndere'umo'ãi guachu'i ro'o. Epu'ãna che China ave agueru nde la guachu'i ro'o. Kachike rajy epu'ã pya'e ne añuãse ko indio toja che rehe jopy guachupy pore ne nimbora'e che la vieja. Kachike rajy epu'ã pya'e ne añuãse ko indio toja che rehe jopy guachupy pore ne nimbora'e che la vieja. Che rehe jopy guachupy pore ne nimbora'e che la vieja. No onamogua. Bueno, péicha ñahendu mokõi purahéi ñambojeguaka ñane rembiapo hína ajépa. Avei ñane rembiapo ka'irũhápe purahéi ha ñanerendu ñanerenguéna a través de internet www.radiosenparaguay.com barra popular. Aiporãngo ñane ñakomparti, jakai'u ha ña katu ñañohenói ñamensajea ha hína ñane angirũ don Luis de León. Hango como siempre avei ohendu avei ande que oho la hembiapópe avei. Ha ñanerendu avei. Maitíma ndéve g̃uarã angirũ katupyry avei. A veces ñane japa ohendu, ojereporta. Ma'ẽteko hína ingeniero-kuéra como siempre ñanerendu ape ñane angirũkuéra avei. Oĩ ohendu avei la ñane programa ha ñande ñane angirũkuéra avei. Ingeniero-kuéra g̃uarã maiteímante avei. Bueno, mba'éteko oiko a la gente de Santa Librada, ha ko'ág̃a oenvia ñandéve kuri tractor omba'apo ha ohendu jepi la programa hína. Ko'ág̃a ndojereportái ñane irũngue, mba'éiko upéicha? Ñahenói hikuái la imensaje hína. A la gente de Santa Librada ñanerendúva, como siempre ajépa. Avei Genardo Maraico como siempre ñanerendu, maiteíma nde chupe g̃uarã avei. Mba'éteko oiko angirũ nde ndejereportavéi hína. Ñane angirũ ñanerendúva hína omoite mba'éichako hína ohoitéko chéve hína. Aníketi, jepapyhýpe ñane angirũ Don Silva, ha'e ndojereportavéi hína. Ñaha'arõ chugui la ireporte. Ha heta ko ñanegua ndojereportái por ohendu hína. Maitei enterovete mba'éteko hína nde Miriam ahí ndojereportavéi ahí Miriam Matos. Ha ndojereportavéi ahí ñane amiga. Nohendúi la programa. Ñaha'arõ la reporte de la audiencia oenviakuaa ñande okai'uhápe hína. Ñaenviamína jamiéramo la jajetapýiti la jakai'úiti la tataipýpe ikatu ñambokatu hína la foto ñaenvia. Mba'éteko hína la gente Jasykañy, Sidespar, Acespar umi rupi ko ñañohendu hína. A la gente de Araujokue umi rupi ñaha'arõ la mensaje hína ajépa. Péicha avei la gente Yrykua como siempre avei ñasẽ porã upérupi. Y así también la gente de Villa Gatymi, Ko'ẽ Porã, Marquetti. Jahave o sea hacia jahasa'imi Villa Gatymi katu tapichakuéra ahí oenvia ñande hína. La gente Colonia Fortuna, San Blas Ko'ẽtĩ. A la gente de Carrocue, Carrocue sa'i la Carrocue, Carrocue no noñehenduvéi la radio mba'e. ¿Eh? Noñehenduvéi la radio, ani nati. Ani nati a la gente de Carrocueti. Jahechamína mba'e barrio-pa la oñe'ẽ mensaje jave ñandéve hína. Jahárõ la reporte la audiencia, ikatu he'i ñande tal barrio ñañohendu hína a ver he'i ñandéve iporãitemíta ajépa. Tal barrio, tal compañía-gui ajépa. Iporãiteíta. Jahárõ térã mba'e compañía-guipa la ñanerendu ñane ha péicha avei ko ñande táva ryepýpe mba'e barrio-pa ñanerendu hína. Bueno, ñaha'arõta chupe al 85 0985 95 95 88. Solamente mensaje WhatsApp ha llamada la ikatúva jarrecibi hína ápe ñande radio. Mensaje normal ndoikói pype hína porque péva ndajaguerekói la línea celular guive solamente por consola ofunciona la chip. Ha mensaje normal ndaikatúi jahecha guive. Solamente WhatsApp ha llamada. Sí, pues. Añarõ ñane ireporte lleva. Ña, ¿por qué no ñañongatu ñahenduve purahéi mira que ñane jareporta? Ajepy'apy ha ndavy'avéirõ. Che korohayhúgui noromyengoviái ag̃aite peve. Ndaipotái ere che resaraiha ñane mborayhúgui. Otro ajuhúgui ani che va'erã ndéve romboyke. Nde yvoty nakambiamo'ãi añandupaitéva. Reko che trigueña ndaipórimo'ãi nde reikoviarã. Péina reikuaa mavaitépa hína nde rayhu añetéva. Che kohína upéva che reroviamína tañekonsola. Adiós che ykua yvu reiméva ñu rembe'ýpe. Heta yma nde che rýpe ha camisa tahaka. Avei agueroja y ro'ysã che symíme. Aha hatãgui reínte tĩkymimi amo'ã. Upéinte che tuichave che mitãrusu guasúma, ne rendápe jaúma ykuápe kuñataĩ. Ha bandada panambi nema che ahayhuetéva, ha pe kyjuky meméva pe ahupi kambuchi. Adiós che ykua yvu tañesũ ne rembe'ári, ha purahéi che ñe'ãgui tahe ñandéve g̃uarã. Taikarai che mbaraka tapurahéi mandi ndéve, ambyasy ndaikatuiháre chendive rogueraha. Mombyry ko che aha sapy'ánte ndajuvéirõ, ku jaikuaáva oúrõ eujey ombogue hag̃ua. Hoy'úta imandu'a ha te'i ndéve upépe, ndaiporivéima ko'ápe aquel ñande rayhuhápe. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, ha péicha ñahendu mokõi purahéi jepa ñambojeguaka jaha ñane rembiapo hína. Kay'uhápe purahéi. Ha pya'etemi ko José jaguerekóma 4:56 minutos. Ha mba'éiko he'i ñandéve péina jepa. Alerta de tormentas para este jueves. con viento de hasta 100 kilómetros por hora. Bueno, entonces la Dirección de Meteorología e Hidrología emitió una alerta ante un sistema de tormenta que afecta varias, varias zonas del país. El fenómeno regirá desde la noche de madrugada de miércoles hasta la noche de jueves, según estima. Bueno, mba'éiko he'i ñandéve policía-re, una persona fallece tras ser atropellado en Ypacaraí sobre la ruta PI 2. Bueno, Polideportivo en vivo día 12 de competencia en los Juegos Odesur 2022. Policial bebé falleció tras ser atropellado accidentalmente por su madre. Bueno. Ya, amigos, ya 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 otro noticia marandumína antes que jahajey purahéipa jeva. Nacionales, Cardenal Adalberto Martínez es declaró declarado declarado Hakpegua. Ilustre de la ciudad de Pilar. Bueno, situación de cobertura forestal no es catastrófica en Paraguay según Infona. Política, vea. Bueno. Nacional ganó campeonato sudamericano de pizza con ingrediente especial cedrón kapi'i. Bueno. Bueno, a veces coño compartí van a llevar unas informaciones a eh, a ver ahí, no. Partido de ayer y Minas, el resultado del partido hoy en día. Cojengo jugó a Tacuarí, General Caballero ganó General Caballero 3 a 0 a Tacuarí. Y Olimpia ganó a Libertad 1 a 0. Hoy tenemos partido de Guaraní Sol de América. A las 5 de la tarde. Bueno. Iporãko ja henduve purahéi. Ndojereportái la ñane audiencia, nohendúi, nahendúi nopu'ãiti nopu'ãi niko mba'e napepu'ãiti. Ñane ñane hína don Hermes. Nde ñane ha ojekorta jey ñandehegui kuehe ára he'i ñanemomaitĩse no sé la ñande celular he'i. Ha upépe che la siempre habilitada de la radio. El 85 95 95 88. A veces no sé, pues. Sí, pues. Bueno. Añambykéna ñangatu ña henduve purahéi. Jareko oiko purahéi porã ña ekoivio. Ñaha'ã Bueno. Ya jepaka hína purahéi. No remedio de. ha michĩ ravemi. Oimérõ repáy ejapysaka kirirĩhaitépe, ani reipe'a silla ipaháma ramolestave. Pe ka'aru che kambajyky aju ne rendápe, kunu'ũ rekávo ko che korasõ topytũmi. Che recha vovénte reñakã'o'i kirirĩhaitépe, rechema reho che reja hag̃ua nañaguirei. Aguapy apensa che año peteĩ ne tranquera ári. Añeporandu ma'erãpa ra'e aju rohayhu. Cheikuaa porã ndacherayhuiha péro ndahi'ãi. Otroite poder-pe che la aipotáva oñeñongatu. Che kuáre otyky ko che resay ndajejokovéi. Pañuelo apytépe ahenói upérõ nde rerakuemi. Heta suspira nañekonsolái nendive aimeségui. Porque ndajuhúi nde che ahayhúva raza guarani. Hetama apensa mba'épa ajapóta che rekovemíre. Mba'eve alivio ndajuhumo'ãi la nde rehe'ỹ. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ani ojekuaa mba'éicha rupípa ikotyre'ỹ. Nde vare'aguapy verso ajapo ñane ñe'ẽtépe. Tomombe'u nde mba'éicha rupípa jorohayhu. Amanoha ára eremi hag̃ua Tupã renondépe. Opaitéma ág̃a che aikuhare péina opytu'u. Iplata hetáva ogosa la vida ha'émante che. Mamo ohohápe ha'énte voi ko jepreferi. Reínte ivai ndaipóri chéne ohechakuaáva. Jepe momendáva ndaha'éi voi mendare tuja. Péicha jahecha iviru heta itenondepárõ, ha'e ko'ãva entéro mba'épe osẽ porãmba. Jepe mbotuja lo mismo marcha ipyahurõguáicha, che oguerekopárõ pe ipotapýva bolsillo pegua. Pévare ko che ha'éma aiko acepta charãgui, ha amono'õta ikatu entero pe pirapire. Péicharõ mante ajavy va'ekue arekuperáne, ha adequitáne hetaitéma ára ajavy va'ekue. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Hoy yo vengo, princesita, quiero verte a mi lado. Siempre sigo esperando, upe ne mborayhumi. Péina ág̃a ajumi ag̃uahẽ Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ejamínte che rendápe hi'ãite rohetũmi. Tus palabras, princesita, yo conservo en mi memoria. Che akãgui ndoje'óvai sapy'ápe revakue. Oime. pedirte un poquito de cariño. Nendivénte ko aimeséva ko yma guareichaite. Tus palabras, princesita, yo conservo en mi memoria. Che akãgui ndoje'ói sapy'ápe revakue. Hoy me atrevo ya a pedirte un poquito de cariño. Nendivénte ko aimeséva ko yma guareichaite. En mis manos yo te traigo bellas flores perfumadas. Pende pópe amoĩséva che korasõ rekovia. Porque chénte ko aikuaa que eres dueña de mi vida. Ha ikatúnte ha'e ndéve che ha'e nemba'erã. Che ha che mbaraka roiko'arõ purahéi hetama ndorokevéi roheka ore Ha chéve ko atopa peteĩ che gusta lája ndohasávai ni una raya peteĩ hakã porã. Upe pyhare guive ahecha ichupe che képe he'írõ che apysaitépe ne mba'erãnte ko che. Ha pa pyharevete añesãkytykyty che korasõ che jopy ahechasénte chupe. Che mbaraka ndive heta rokorre rire ko'ág̃a péina rotopa. Héra nda'emo'ãi pono ava ohendu che añónte tañandu ahayhuha ichupe. Oime ko'árupiete che kurundu apytépe oĩma porã mbytépe ndohomo'ãi mamove. Che mba'éraicha voi añangarekóva hese ndaikatuvéima ko che la ótrope ahayhu. Che korasõ pytu'u ama'ẽramo hese che mbaraka'e ha'e hese péina ajuhu. Rejúva orante che juhúta, nasẽi voi ningo che ko'águi. A veces oiméma ku ndavy'áigui, che jopyse ko techaga'u. Tove mba'éna ku ka'aru, tojejupa upe ojeko haguégui. Péicha jave ku rohechaségui, vaicha hecháta la nde jeju. Ahayhuetéramo pe extraño Ñande reitýrõ con el engaño Nande pochy jey hendive Péicha rupi ag̃aite peve Mama oimehápe romoñe'ẽva Ha upe jave nderehe ha'éva Ou jeýne ko'ẽrõite. Rejúga orante che juhúta nañekambiái ko mba'evetépe Hasta che laya ku hekoitépe che jehemínte añangareko Más que ko'ẽ rehe amono'õ konsuelorãva oĩ haguéicha Pe nde jeju ku reho haguéicha oimeha orante aha'arõ. Kirirĩhapete lo mitã. Nde Anacleto, Anacleto ha'e niko. Mba'éiko taita. Embojápyna ne mbaraka che amigo. Erepa ma'e. Ana María, mba'éiko mama? Epu'ã nde mba'émo, remondýi eiko jagua aña oñarõreíva hína. La che sáiko ndatopái, mama. Ha emoĩna nde apére ku nde ru sapo vai mba'e. Aváiko nde recháta hína. Víker, Víker, eguatáike pe kosináme jahecha. Entre heta voi niko hikuái ra'e la musiqueada-pe oúva ñandéve, mama. Che mbovy piko ou hikuái? Ha jahechami, jahechami, una, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, ha umi otrokuéra hi'ã chéve jamirõ reíntema. Ha avái puku la musiqueada oguerúva. Ha ava va'erãta piko Toma'i ha Jose'i, kõinguéicha purahéipe ombojoyvýva ñande py'a remimbyasy, epu'ãna mama terehechami la ichukolája hína Toma'i la imbarakapúpe. Ñamba, upéva niko che ajapo ahecha hag̃ua ipotoma'ípe asy añemorosãmba hína pe serénope, chakeko che yvýgui ndavaléi. Nde ha ma'ẽ, kucheta'i niko ou avei hendivekuéra ra'e. Mávama piko aipo kucheta'i? Ha ndereikuaái piko ichupe ku opurahéi porãitéva avei, aipo Buenos Aires-pe ndaje ha'e ipurahéipe omoñuhã memémiva voi raka'e lo kuñataĩkuéra ñande'ỹvape. Nape amo Arriola avei, ka'irãy ijahy'oiretéva. Péina ijykére oñatõimbegue avei hína Manuel'i. Ha ku Blasito ja ndouvéima hendivekuéra. E'a, ku Blasito nde. Nemandu'a'ỹna Ana María la Blasito, isy niko ojepy'apyeteva'erã ne rendúramo. Ko'ẽmbota ko che reságui Ana María nde rayhupápe omboysapy che mbaraka. Ana María, kóichantema ku che amanova'erã. Ko'ẽramo Toma'i roha'arõta ñame'ẽ hag̃ua ndéve la reipotáva. Bueno, jaguerekóma hína las 5:17 minutos, ñahendu jaha purahéi porã ñambojeguaka jave ñane rembiapo ha'e na kai'uhápe purahéi. Atentamente oĩ ñane irũnga ñande japysaka ko iporã hína jeva ohendu la programa hína péicha ñande avei ñane kyre'ỹ kyre'ỹme jetopa hína ápe ñande mba'apoha rendápe jeva. Como siempre jaguereko ñane línea ha'éva 095 95 95 88. Verá ñane mbyryñe'ẽ hína katu hag̃uáicha ñaenviarã ñane mensaje mamoite guivépa ñañohendu hína. Jaguerekóma tapichakuéra ñane renóiva maitei mba'éichapa. Buen día, a ver, mba'etekópa hína, mba'épa ne ko'ẽ, ne ko'ẽ porã ha andúma hína. Ha'éma nde iporãiteíngo. He'íko la ñane ko'ẽ. Mareko ne ne hína ojeyvese nde música jeýma hína. Mba'eichaite purahéipe ñahendúta. Anduse peteĩ pe altave ande. Cualquiera de ñahendúta. Ah, mba'e la ñane tiempo reko omarka jeýna la. Ah, osegíta inestable hasta el viernes he'i ñandéve. Jóta sobrina. Así mismo. Bueno, mba'éko ja'éta la ñane naturaleza péicha nañandemeyái. Upeichaite, upeichaite oĩ. Sí, Ñandejára he'i ove la tiempo pu'ãtama nde la ja Upéicha ñahapeka ko hína jepa ha osegi inestable ha péva upéicha ndéve a veces ko péicha hína. Sí, ha mba'éicha hína Santiago ndojaveiete tampoco. Ndojekuaavéi péva oho añoháme. Oho añoháme ko añaveúicha. Oho añoháme. Péro ndojetopavéi hína rupi. Upévaite. Néi ñahendúta la purahéi Genaro. Ñahendúta. Néi. Sí. Aguyjénte péicha rehenói pe ñañopytyvõ, péva ko oikúta péicha ko la tembiapo ha si no ko ha'ete ore medio roñe'ẽmba rei ñande hína. Sí, ha che ahendu hína ha upéinte ahendu kai'ẽme ahí oike'imi, o sea nosẽi la iñe'ẽ la ojehuete ne música mba'e hína. No ha nosẽi hína ha'e. Che socio, él me decía. Nosẽi hína péicha he'ínte ha'e he'i. Ha Oĩma, a ver, ha suerte ndéve g̃uarã che parte lado. Néi, aguyje ndéve. Péicha ñane irũ Genardo Mareco ñane renói ha'éngo como siempre ñane fiel oyente. Bueno. Naguantavéi la nde pore'ỹ he'i ñandéve dúo Pere Peralta. Ñahendumína. Che. añandúva che korasõme. Péicha rejúre nde rejapo anga che rehe. Ya che ñotỹma ko yvy ári che rekovépe. Ha para siempre ñande japáma oñondive. Nemandu'ápa ku joavi upe ñande jaikóva. Jayhu porãgui ku sapy'ánte ñande pochy. Kirirĩetépe umi mba'emi ñambohasáva. Ha hendaguépe ñamoheñói vy'a tory. Oime ko'ág̃a ja ohopáma umi yvytúre, ha ndouvéima ni oipejúrõ norte porã. Pe jahayhúva ni jarekórõ ni choroguápe, ñaimo'ã'ỹre otro jyváre jatopa. Amombohóvo che versomi ha'e jeýta, nde kausaiténte ha'éta ndéve ko'ã mba'e. Chéve g̃uarã ko pende poty jaipirupáma, che jaháma ha japaitéma oñondive. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Nde rendápe aju jey, de nuevo a implorar tu amor. Solo hay tristeza y dolor al hallarme mombyry. La culpa mante areko de los tiempos que he sufrido. Por eso es que ahora he venido ha kangyetépe aiko. Aníke nde resarái que un día este cantor le has dicho llena de amor, nderehe'ỹ ndavy'ái, che ndaikuaái ag̃aite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento rerekóva che rehe. Ani nde pochy ág̃a chendive desengañoite mante areko che akãtavy ha aikuaa nderehe kamba che péicha aiko. Aníke nderesarái que un día este cantor le has dicho llena de amor, nderehe'ỹ ndavy'ái, che ndaikuaái ag̃aite si existe en tu pensamiento aquel puro sentimiento erekóva che rehe. Ani nde pochy anga chendive desengañoite mante areko che akãtavy ha aikuaa nderehe kamba che péicha aiko. Ani nde pochy anga chendive desengañoite mante areko che akãtavy ha aikuaa nderehe kamba che péicha aiko. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues ñahendu purahéi porã ña iporã ñande purahéi ñahendu porã bueno aguandai la nde porã'ỹ he'i hague ko japaitéma oñondive he'i hague ku ñahendu peteĩ kilómetro 11 porã ñande purahéi. Og̃uahẽ ñande mensaje tapichakuéra ñande rendu hína ombia ñande la okai'uhápe hína. Mba'éicha he'i ñande ápe ñachukamína ñane irũnguápe mba'éicha la okaha reve ñane irũngua ojetapýiti. Alguno que otro ko ojetapýiti ajépa. Buen día ko'ápe ko'ẽtĩ San Blas guive rokay'u ha rohendu hína he'i ñandéve remitente 399 ha oenvia ñande la ojetapýva ha iporã lája. Péicha ko la okaháre péicha ko ha'ete oĩ otro vida ajépa. Jahechuka ñande televidente-pe ahí ñande resa hína a través de YouTube, Radio Popular Canindeyú FM. Ñane irũnguéra ojetapy ha okai'u hína ohendu hína tembiapo. Ha péva ha'e jepa péicha porã hína ñane irũnguéra ojerreporta entonces al 85 95 95 88. Bueno, bueno, aguyjéma nde tapichakuéra ñane rendu hína asamblea ko'ẽtĩme. Mba'éko purahéi jaguerekove, mba'eichagua purahéi jareko hína. Ñahenduvéna purahéi porã. Jarekomína 29 minutos las 5 pyhareve ári. Che kausaiténte che rohejáta anestesiáre che voluntad Como recuerdo ndéve ahejáta kóva ko verso nemba'erã Mombyryetégui ajuva'ekue, mombyryeténte tahajy Ha topyta pende rekove otro jyva ári ta'ipoty. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Consuelo mírõ ndarekovéima ko ne rendágui che tajéi, ne mborayhúre jahepaitéma ko'ẽ ha ára che asufri, ahakuetévo che rekoháre nde reramínte che taraha, ha ne renóiva ko kuatiáre kóva ko verso che taheja. Kay'uhápe purahéi Iporãvénte ko che ahárõ ko Bahía Negra che taheja, ne ñe'ẽnguére che mandu'ávo che resay mante amoka, che ja ahátama ndehegui, ahechapáma ne ñañaha, ha'évo ndéve ipahaite, adiós che ama, adiós tamba. Es linda nuestra tierra cuando el sol surgiendo va y anuncia la mañana en el canto del zorzal. Es linda nuestra tierra cuando el sol bajando va y un lucero en el cielo nos invita a soñar. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. mucho más lindas y en el rancho reina paz, y abrazados como hermanos es más bello el Paraguay, pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, y abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, y abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Yo vengo de la campaña donde bailamos en Cuinandí. Ag̃uahẽ ko Paraguaýpe y con sus luces me deslumbré. Y mi gran amor upépe onase y le dijo no a mi mborayhu. Le mando todas las flores, chipa, argolla y serenata. 500 cajas bombones, ja ni siquiera no ma'ẽ. Ella estudia inglés, a computación, pya'éko aprende pa ganar su amor. www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet. www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet. Yo que estaba acostumbrado a la campaña y al arado, para encontrar a esa chica computadora se aprende a escribir chupe, hasta por email, decirle que sí por tu internet, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet. Arroba, arroba, fuera, ja punto com, ya se fuera, ima. Y ante más con persona, ni presentarse, guau, guau. Ay, pute, jagua, el yurumute, tampoco me pone a Montema, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet, www.com.barra Yo te juro no sé más qué hacer, jarojeca por la internet. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, pues ya voy a buscar ya ñane rembiapo hína. Pya'etemi ohose ñande ravo jepa. Oñeguereko 38 minutos las 5 pyhareve ári. Ha iporãngo péicha ñahendu jaha purahéi porã. Heta purahéi porãma ñahendu hína. Bueno. Jareko hína 85 95 95 88. Ha ikatu ñañohenói, ñamensajea mamoite guive ñañohendu hína. Jajepykavéma opurahéinema, ñahenduve opurahéina jeva. Mira que ñane irũnguéra ojereporta. Tengo la tenduhára oĩ atentamente nde hína. Oiko ohendu nde hína. Sí, pues. Bueno. Jajeporkána purahéi reve. Jaguerekóma hína 5:39. Ñahenduve purahéi jeva. Saindýpe apurahéi che mba'embyasy Che morena miahayhuetéva Resaju porãite Oho che reja che año Che morena miahayhuetéva Resaju porãite Oho che reja che año Morena mi morenita yumi jeýna Para piko la remia'ãichaite peve Che korasõ apytépe roguerekóne Tory joayhu ha vy'a toguerahapa ambue angaipa. Hetaitéma jeruréva Ñandejára ha Tupãsýme Ombojey hag̃ua chéve che morena miahayhuetéva Kunu'ũrami jey Tombojey hag̃ua chéve che morena miahayhuetéva Kunu'ũrami jey Morena mi morenita yumi jeýma Marapiko la remia'ãichaite peve Che korasõ apytépe roguerekóne Tory joayhu ha vy'a toguerahapa ambue angaipa Tory joayhu ha vy'a toguerahapa ambue angaipa. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Ndaigustovéima chéve la péicha iporãvénte jajopoi. Jahetaitémango che mbovýro che rereko vaicha rei. Ndaikatuvéima ni sapy'a roaguantávo kuñataĩ. Ndaiko jeýnte ymaguaréicha sin compromiso che añomi. Ndaikatuvéima ni sapy'a roaguantávo kuñataĩ. Ndaiko jeýnte ymaguaréicha sin compromiso che añomi. Ndepillapáma la nde guata. Revy'avéta che rohejárõ reikoseháicha reiko hag̃ua. Ñañombyasýta ja'e hag̃ua la nde anichéne hasẽva'erã. Jajopoíntema sin problema la che sombrero nemba'erã. Ñañombyasýta ja'e hag̃ua la nde anichéne hasẽva'erã. Jajopoíntema sin problema la che sombrero nemba'erã. Péina ko'ág̃a che jaháma ja'ymaitémango rostorva. Ha ahega nderehe ahávo todo el tiempo terevy'a. Cheichagua výro teretopa reikoseháicha reiko hag̃ua. Péro anínte jevillakuégui ohekovia ndéve la nde vy'a. Cheichagua výro teretopa reikoseháicha reiko hag̃ua. Péro anínte jevillakuégui ohekovia ndéve la nde vy'a. Ahendúta torýpe ne conmoción juvenil. Hi'a caramelo voi ha isemilla brillante. Ijapytere diamante, collar de ajúrima. Jahántena ehecha ne mba'erã por la plata. Nde reipota la plata ha che jardinero-rã. Og̃uahẽvo ka'aru añemoĩma apensa, hi'ãvaicha rohecha che korasõme che kutu, upe nde resaga'u che py'a olastima, porque nde che desprecia che jukáta che goty. Reiete nimbora'e che apensaba nderehe, porque nde asegurado otroite ndiema reime. Ha che katu nderehe asufriva noche y día. Nderehe niko mi vida ndaha'éi che mba'eve. Che iporãntema ha asegíta pe puku, ahekávo ka'aguy aiko hag̃ua cheañomi. Despreciado ajecha avivívo en este mundo, rohayhúgui sin segundo che yvoty morotĩmi. Hetaitéma apensáva mba'épa Ñandejára che rape ñomboykepáva vy'ami opaichagua ñembyasy kangapyta asufríva heta tiempo ha ipohýiva sufrimiento che rete rekopa'ã Tupãsy aporandu ameresépa la ko'ãicha Guyramí jaula peguáicha aiko reñapytĩmby Jepeve ko añembyasy ndaperdéiva la paciencia Anichéva'erã ko péicha todo el tiempo aiko asy. Ndaha'éi ko mba'evégui ko'áicha ajekeháva. Aikova'ekue opa ára guyrami Santa Veve. Yvoty raperere aheka hyakuã porãva. Ko'ág̃a ndajepykuáva che culpa ndaikuaase. Pecado. Soldadoramo oime jahayhuete upe estaño. Se sufrine todo el año el castigo del Señor. Che korasõgui el amor ndaikatuvéima aipe'ávo. Taikonte martirizado en mi mundo de dolor. Bueno, y ahora comiendo las 5:54 minutos, pues ya ñag̃uahẽve katu, jave ñapyme ñane rembiapo ya ko'ẽ sakã sakãma hína jeva. Bueno, iporãko ñande tapichakuéra ñame'ẽ aguyjevete tapichakuéra ñane rendu, akóva ohai akói ñandéve avei ñame'ẽ aguyjevetémante. Ah, ñande kujaháme katúma, jahápe katúma hína. Ko'ẽramo viernes, ko'ẽrõ ñambotýta ñane semana jeva. Ñamboty mbo'e katu jaha la semana. Bueno. Hasta ku la ñane rendu akue okai'u akue ñane ndive hína, solamente ko ndojereportái la ñane oyente jeva. Ha ahí en el mercado municipal ko ñane rendu hína, ñane ñane rendu hína la gente del mercado municipal. O nopu'ãiti ña Gregoria Mene, jahechami nopu'ãiti hína hikuái. Ohendúramo katu jereportái hína la 85 95 95 88. Bueno. Nopu'ãiti hína jeva. Y bueno, jeva. Ñande ko jaha katu toma. Jaha mbeguekatu toma hína. Nopu'ãséiti ka'i. Mba'éko ja'éta jeva. La nopu'ãséiti amo hína. Jahána ñande. Ñande ára rupive ñane rembiapo peteĩ aragua ha ko'ẽramo jajetopa jeýta oñondive a partir de la las 4 jeva hasta las 6. Ára rupive ha ko'ẽramo oñemitỹ ñandive kuéra.